Snăn lŏm kơkuh jih jang găp djuai pul lĕ ƀing găp khăp iêng găp dôk đĭ hmư̆ sang đung săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn. Snăn găp djuai pul ah drei ƀuh leh. Ƀuôn sang drei yang ƀuôn drei ană Đêga čư̆ čhiăng drei si ngă drei ƀuh. Boh nik drei huĭ hyưt êdi, dơ̆ng mơ̆ng hruê 11 mlan 6, ơ, Davidson. Snăn drei ƀuh kơ klei mtuh mčah nah blah anăn. Yua ya ngă kơ klei kơnuk kơna Yuăn klin ktư̆ juă drei. Kơnuk kơna Yuăn klin plah mă lăn pưk lăn hma lăn ia djuh drei. Kơnuk kơna Yuăn klin biêng pưk sang drei ti mlan pă rõ ràng nhất drei ƀuh ƀuh yơh. Điển hình nhất, nổi bật nhất Yuăn lač ti ƀuôn Ea Mtă tuh ia axit. Leh anăn biêng pưk sang mai ti ƀuôn Lê Bê. Leh ti ƀuôn Čuôr Kăp snăn yơh anak Đêga čhiăng. Mâo lŏ dưi gưt, Davidson. Ih kâo si ngă drei ƀuh yơh. Djă mtam yơh. Phao ktuang nao mnah mblah dua boh să. Ƀiădah êlâo kơ drei mnah mblah anăn si ƀuh thŭn 2001 djŏ mơh. Hruê 3 mlan 2 drei nao kâo ôn hòa. 2004 ôn hòa, 2008 ôn hòa, 2012 ôn hòa. Jih leh klei năng. Nao klei hlơr. Gửi thông điệp cho thế giới biết đến. Si ngă ñu mă. Leh ñu mă mtam êsôl bi mdjiê ñu lač ngày 16. Djŏ mơh, tháng 1, 2024. Hơwĭnh êban bi mdjiê mơh, dua anei djă kŏ. Ƀiădah si ngă hruê anei mâo lŏ jing jhŏng bi mdjiê ôh. Si ƀuh dua anăn Davidson, kâo čai mơh. Kơ yua dah anăn drei ƀuh tui si kâo dôk theo dõi Yuăn pia anăn. Theo dõi mơ̆ng kơ bruă kơ hruê 11 mlan 6 thŭn 2023 dih. Drei ƀuh. Msĕ si Yuăn pia tức nước vỡ bờ anăn, kơ yua dah msĕ si ih lač tăn tuh ia ƀu brŭ ƀu hiă ti ƀuôn Ea Mtă, leh lu dôk mkăn. Leh liên quan msĕ si lăn Hồ Chí Minh, ngă kơ lĕ đường tránh phía đông giáp thành phố Buôn Ma Thuột. Lăn Đêga drei thiệt hại lu yơh. Anăn yơh Yuăn pia tức nước vỡ bờ, leh anăn ñu pia, Yuăn pia anăn klei ngă anei kơ yua dah kơnuk kơna ngă khăn đei jing sự phản kháng thôi. Snăn anei ñu phat kđi mơ̆ng hruê 16 mlan 1 thŭn 2024. Dih anăn anei truh kơ hruê 18 anei, 18 anei. Ih kâo tŭm hruê leh. Ƀiădah tui hlue kơnuk kơna ñu ƀu sŏng kra kđi kơ ñu pia tòa án. Msĕ si tòa án tỉnh, mơ̆ tah tòa án kơ trung ương ti ƀiădah anei. Ƀiădah ñu lưu động, lưu động. Ƀiădah tui si kâo ƀuh hlăm phat kđi lưu động anei năm 2018 ñu pia, ñu Việt Nam ký leh mâo dưi phat kđi lŏ. Snăn klei ñu phat kđi ñu čiăng djŏ găl klei ñu đuč. Ƀiădah hlăm quốc tế arăng mâo mâo chấp nhận ôh klei ñu phat kđi anei. Leh klei ñu tuyên án anei. Msĕ si tuyên án msĕ si leh ñu mơ̆ hing ñu leh êsôl leh năm anei hơpem hă. Srăng tử hình. Ƀiădah klei anei ñu mâo ngă tử hình ñu ƀiădah ñu pia chung thân hlăm anăn ƀuh. Kâo theo dõi hlăm anăn 10 čô. Ayŏng adei drei. Snăn drei ƀuh sa klei anei kơnuk kơna cộng sản ñu mâo ñu pia anăn đánh chọi dọa khi Yuăn pia. Ñu huĭ ƀuôn sang drei đĕč. Ƀiădah ñu dôk huĭ ti anăp quốc tế. Ñu dôk huĭ kơ anăp jih jang ayŏng adei drei mơ̆ dah anăn drei lên án phản, ñu pia phản ánh kơ klei ñu ngă anei. Msĕ si đài Á Châu Tự Do mơ̆ dah đài VOA, đài mơ̆ dah anăn BBC London anei đài ñu pia anăn đáp sông anei. Đáp lời sông núi. Đáp lời sông núi. Đài anei kơ yua dah arăng lu arăng phản ánh kơ klei ñu xét xử ti anôk Đắk Lắk, ti anôk phường 11 dih. Ea Tam. Phường 11, Ea Tam. Snăn ayŏng amai adei, klei anei mơi mâo thâo lu ôh, ƀiădah mơi dựa vào anôk thông tin. Kơnuk kơna ñu đưa ra anăn ƀu ƀuh anăn drei sa klei yuôm ƀiă mơh. Anăn drei čiăng brei anăn kơnuk kơna ñu xét xử snăn leh, ñu pia anăn chung thân leh. Bi ayŏng adei ƀơ Mi drei kơ mơ̆ leh, ăt ĭt hră leh. Msĕ si ñu nộp leh hồ sơ, đa đơ jŏng 94 čô anăn kơ Mi leh. Ƀiădah čiăng kơtlưn hĭn lŏ, čiăng ayŏng adei drei anăn ñu pia anăn lên án, phản ánh ra anăn kơnuk kơna ngă drei ƀuh. Msĕ si ih ƀuh mơ̆ng thŭn kiêng ih ƀuh si ngă kơnuk kơna ñu ngă. Kơ lăn ala drei. Tui si kâo ƀuh anăn thŭn kâo kiêng 75 ƀiădah kâo ƀuh mơ̆ng kâo wĭt kơ ƀuh sông Hinh ƀơ Phú Yên năm 92. Hlăm anăn kâo dôk ti ƀuh ti Mdrak anăn kâo ƀuh anăn dlê ia hmam dê drei anăn ih ngă ih pih bai. Čư̆ siăng drei mâo mâo mtâo kơyâo drei mâo mâo phă prai ôh, truh anôk Yuăn anei si ngă phă prai ñu tuh nao kinh tế mới. Mơ̆ng anăn yơh, anak Đêga drei lăn jik bruă ngă hma ƀu mâo ôh. Msĕ si drei ƀuh mbrên dih klei kơ phat kđi ƀing ayŏng adei drei anăn, anak Đêga drei ƀuh ñu lač. Mkra kđi ñu, leh ñu anăn bi kmhal ñu tui si bruă ñu ngă. Ƀiădah Yuăn ñu thâo klei pap, Yuăn thâo hluh, Yuăn lĕ pap brei gơ̆ bĕ, yua dah anăn gơ̆ mâo msĕ si kmhal klei soh yơh. Anăn kâo lăng Yuăn anei mâo klei jăk hĭn anak Đêga drei, anak Đêga nač, nač. Ƀuh ñu blŭ, ƀuh yơh. Tui si klei soh ñu, ñu lač. Leh ti Ea Tiêu leh ñu lač 80% trei mđao, jăk ak lăn ala mâo leh ñu lač, ƀuh yơh. Snăn ñu blŭ msĕ snăn djŏ mơ̆ dih. Ƀuh, mâo anôk djŏ ôh. Bi Yuăn lĕ pô djiê anăn, ƀuh yơh, mâo gơ̆ blŭ pap brei klei soh ñu, ih ƀuh yơh, đăm ngă kơ ñu ôh, ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh, ñu pia một trời một vực, plah wah Êđê drei hŏng Yuăn. Yuăn ñu, tui hluê drei ƀuh anăn ñu va chạm xã hội hŏ. Ñu thâo săng klă, Yuăn phải hiểu rất rõ về ñu pia điển hình, ñu pia anăn msĕ si anăn, điển hình leh anăn chế độ Cộng sản Việt Nam quá độc tài. Quá độc tài ñu ƀuh leh. Yơh leh. Kơ dah không phải riêng ñu pia dân tộc bản địa chúng ta. Yuăn ñu, ñu kơ tŭ ư mơ̆ kơ chế độ Đảng Cộng sản Việt Nam. Anăn drei ƀuh. Sa klei anăn ñu ƀuh anăn klei yuôm, anăk Đêga drei ƀuh ôh. Tui si ñu lĕ anăn trei mđao 80%. Kơ lĕ ñu luar kơ ih nao xác minh anăn ƀuh ƀuôn sang drei mâo 80%. Đuaĭ hyu mă bruă, đuaĭ hyu mă anua, Yuăn mă hơjih prăk Yuăn kơdưh dhŏng ti, dhŏng kơtah ti kuai lah. Yơh dŏ mâo, ih ƀuh yơh, ti Đắk Nông, ih ƀuh yơh. Nao pĕ kphê, Đắk Nông, pĕ tiu 2 mlan, 15 triệu Yuăn mă jih. Ur čŏk ur hia wĭt, ih ƀuh yơh. Lăn ala ia djuh ti lŏn nŏk mâo. Mdih čăm sang, biêng sang, ƀuh yơh. Tŏh ia asin tŏ anăn anai drei năm nah. Anăk Đêga drei năm nah, ƀuh yơh. Snăn klei kơ anăk Đêga drei blŭ anăn wơ̆t kơ ih kơ công an tỉnh ñu ƀuh nah. Ơ lah. Ih hlei anăn yơh. Ih Thu hă? Ih Thu ih ban ih. Ih Thu ih ban leh dua čô lŏ, dua čô lŏ kơ anăn blŭ anăn kơt lăng anăn. Arăng đĭ anăn blŭ dŏng anăk Đêga drei. Ƀiădah anăk Đêga drei blŭ dŏng djai anăk Đêga drei lŏ. Ơ lah. Msĕ si ih Thu ih ban anăn. Chức vụ ñu msĕ si trưởng công an tỉnh dih. Thượng tá công an tỉnh. Thượng tá công an tỉnh. Ƀiădah hlăm anăn klei blŭ ñu mâo mă mgang. Mâo mă ƀuôn sang drei. Đang lĕ ñu hiểu luật pháp. Yơh leh. Ñu thâo săng klei phiăn, ñu thâo săng klei kơnuk kơna ngă sat. Ñu phải tiểu sử, yăl dliê kơ klei, si ngă mơ̆ng mâo, tŏ ƀlĕ bĕ hlăm jan biă. Anăk Đêga mơ̆ng tŏ phao kơtuang, biă mơ̆ng lĕ lăn ala drei. Yơh leh. Ñu thâo ƀiădah ñu thâo msĕ si mluk. Ơ lah. Ti anăp ƀuôn sang ñu msĕ si ñu hing ang ñu mâo trình độ văn hóa Yuăn biă. Tơdah ti anăp kơnuk kơna ñu sa čô msĕ si Yuăn biă bù nhìn đôč. Bù nhìn đôč. Con rối lah. Con rối đôč. Snăn yơh drei. Tui si kơ ƀuh. Snăn yơh jih jang klei anăn msĕ si drei dôk lač anei drei msĕ. Mâo mâo lŏ tĕč ôh. Ñu mâo jhŏng mdjiê ôh djŏ yơh. Yơh leh. Ñu mâo jhŏng mdjiê lĕ, drei ƀuh lu nguyên nhân. Leh leh. Dơ̆ng mơ̆ng hruê mtuh phao, hruê 11 mlan 6 si ngă. Snăn yơh, drei ƀuh. Phái đoàn Việt Nam ñu nao báo cáo ti New York kơ Mi mtam yơh. Trung tướng Phạm Ngọc Việt djă kŏ, ih ƀuh yơh. Snăn ñu lač mâo pirate. Dơ̆ng mơ̆ng Mi anei năm nah ti Dak Lak. Djŏ leh, ih sô mtam anăn. Ƀiădah Hoa Kỳ lač kơ ñu si ngă, Mi lač kơ ñu. Dŏ anei mâo djŏ pirate ôh, dua djuai ana. Ih ƀuh yơh. Tức là Amrik đăl leh mâo brei ñu ngă jing. Yơh mă. Yơh leh. Leh jih jang klei ñu ktư̆ juă bằng chứng cơ sở pháp lý đầy đủ mtam mâo yơh. Čuk sang tlă, sang biêng, sang čăm, ƀuôn sang ƀuh yơh. Mâo brei mă lăn. Leh tơdah mdơ̆ng djŏ anôk ñu drei mâo lač mdơ̆ng anôk gơ̆ pô. Mâo brei mdơ̆ng ôh, brei gơ̆ nao kinh tế mới leh anôk anăn kăm. Leh cuối cùng leh ñu tịch thu leh anăn ñu ra lệnh brei ngă sang, ngă sang sĕ čăt mâo kơ nah ê ƀuôn mlâo leh ƀuh yơh. Ñu đôč dưi, ƀu drei mâo dưi ôh. Ƀu ñu lač xã hội công bằng dân chủ văn minh, yang ih hô leh ti anôk công bằng. Ti anôk dân chủ, ti anôk văn minh ih ƀuh yơh. Mâo djŏ ôh, ih ƀuh yơh. Anăn anei jih jang klei anăn lŏ tal dua dơ̆ng, kâo dôk theo dõi. Snăn jing ngày 22 tháng 6. Anăn jing Mi lač kơ Trung tướng Phạm Ngọc Việt. Mâo djŏ pirate ôh dŏ anei. Ih ƀuh yơh. Lŏ tal dua dơ̆ng ngày 24 tháng 7. Lŏ dơ̆ng mơh. Jing chính Mark Knopfler, đại sứ Mỹ ti Hà Nội mtam lač. Dŏ anei không phải là khủng bố. Ih ƀuh yơh. Yuăn mâo thâo blŭ ôh. Snăn anei jih jang bằng chứng cơ sở pháp lý drei ƀuh yơh. Ñu mâo mâo jhŏng bi mdjiê ôh, mâo djŏ pirate ôh, mâo djŏ khủng bố ôh. Ƀuh yơh. Ƀiă tơdah ih lač khủng bố djŏ leh. Khủng bố si ngă ñu. Khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân, djŏ mơ̆ ñu lač. Djŏ leh. Khủng bố si ñu thâo chống chính quyền nhân dân. Djŏ leh. Si ñu thâo blah anôk an ninh. Djŏ leh. Khủng bố lĕ ñu nao mă prăk arăng, mă mah arăng, mă êdeh arăng, mnuih sang arăng, pưk arăng, ih ƀuh yơh. Nao bi rai anôk arăng mdrŏng sah, anăn ñu khủng bố anăn. Djŏ leh, djŏ leh. Ih ƀuh yơh. Ih ƀuh yơh mnêč Yuăn. Kâo ƀuh anôk lăn ih blŭ anăn kâo čang blŭ snăn mơh. Djŏ leh. Ƀiădah ñu hlăm anăn ñu quy ra tội hlăm anăn dŭm. 53 bị cáo ñu lĕ. Về tội ñu pia anăn khủng bố, nhằm chống chính quyền nhân dân. Nhằm chống chính quyền nhân dân. Ƀiădah ih ƀuh chính quyền nhân dân. Đâu phải là nhân dân, nếu mà khủng bố nhằm vào nhân dân, nhằm vào khu du lịch, nhằm vào anôk ñu pia anăn sang sĭ mnia, thương mại anei dih. Thương mại dŏ, tiền tài arăng, tài sản arăng, anôk sah mdrŏng arăng ƀuh yơh. Là sau khi ñu hành động ñu pia anăn, leh anăn si ñu đuĕ tăm arăng truy đuổi ñu, ñu xe ñu chống quyết liệt, quyết liệt, ñu chống trả quyết liệt. Leh tơpă leh ñu pia, ih mĭn lăng. Nhà nước nhân dân mà không làm cho dân, mà làm cho những người mà có quyền có chức, những người ñu pia đút lót hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn, ih ƀuh mơ̆. Ih ƀuh yơh. Anăn kâo ƀuh anăn hoàn toàn là trái ngược Yuăn pia. Trái ngược. Kơ ƀơ̆ng blŭ anŭn ñu pia nhà nước nhân dân, quân đội nhân dân. Hŏ, laih anŭn an ninh nhân dân. Ƀiădah mâo mâo nhân dân ôh. Mâo mâo nhân dân ôh. Ñu ngă anŭn vì cá nhân đôč. Quyền lợi cá nhân và ñu pia anŭn trong nội bộ ñu đôč. Anŭn, snăn ayŏng adơi. Tui lĕ kơ ƀuh hŏ. Ƀuh yơh. Anŭn, snăn yơh. Ñu laĭ drơi ƀuh hŏ, vì nước quên thân vì dân phục vụ. Dŏ leh, dŏ leh. Kâo tŏm tơlơi dream leh, kâo laĭ leh. Tại sao ƀiădah dih anŭn ƀôn sang ur ia axit, ur kơ tơlơi ñu mă lŏn ala biêng, čăm biêng ƀôn sang. Ƀôn sang đâu phải là vì nước quên thân vì dân phục vụ đâu. Mă quân đội ñu, trĭ ƀôn sang Đêga drơi. Ñu djŏ mơ̆. Quân đội ñu lĕ ñu phải bảo vệ biên giới ñu dih. Djŏ leh, kơ tơ anai kâo tŏm tơlơi dream leh, kơ tơ ñu vì nước quên thân vì dân phục vụ. Vì nước quên thân vì dân phục vụ có nghĩa là ta đứng về phía dân, tấn công những người ñu pia anŭn đối thủ dân, chống trả hay là cướp đất, lĕ lật đổ dân. Anŭn kơ anai vì dân, anai djŏ ñu pia anŭn lời nói không mắc tiền mua, lời cho nói cho vừa lòng nhau chứ. Đúng rồi. Thực tế là ñu anŭn quyền lợi kơ cá nhân ñu. Sĕ si Lưu Bình Nhưỡng anŭn ñu laĭ anŭn, công chức nhà nước bị thoái hóa biến chất, xem tài sản người khác là chiến lợi phẩm của mình. Lợi dụng chức vụ và quyền hạn. Gơ̆ laĭ snăn hŏng mă gơ̆ ih ƀuh yơh. Anŭn, gơ̆ phê bình ñu. Anŭn yơh, drơi ƀuh, ih ƀuh yơh. Snăn jih jang tơlơi anŭn drơi ƀuh. Tơlơi blŭ lĕ, blŭ Yuan laĭ cho có lệ thôi. Ƀiădah thực tế mâo mâo thực thi ôh, mâo mâo thực hiện ôh dŏ anŭn. Ngă pioh bi mdjiê djuai ania Đêga. Snăn yơh drơi mơ̆ tŭ ôh. Jih jang tơlơi mơ̆ tŭ, ƀiădah hăng tui čuh hrơi anai sĭt drơi ƀuh. Snăn yơh arăng mâo mâo bi mdjiê ôh. Laih anŭn arăng srăng ngă bruă djŏ mơ̆. Ih lăng yơh, ti mlan pă anai, msĕ snăn. Arăng laĭ leh ană Đêga čang jing mơnuih pô lăn pô čar. Snăn drơi kăp lăng. Jih jang tơlơi anŭn. Yuan klin anai, ñu mâo mâo lăn ôh djŏ mơ̆ dih. Ih lâo ih dơi, arăng kra, ih lâo ih dơi ñu wĭt. Tơdah ñu mâo wĭt ôh, ñu lŏ mtô dơ̆ng. Ih ƀuh yơh, snăn yơh ñu wĭt yơh. Yua ngă lŏn hrah kơnah mơñi čar Đêga lŏn drơi ƀuh yơh. Ană ƀôn sang yang ƀôn drơi. Lŏn ngă mâo mâo. Anôk mdơ̆ng sang mâo mâo. Hơdip kơnăp ñai Yuan lŏn čhĭ. Čhĭ sa lô lĕ 2 tỷ rưỡi, 3 tỷ, 10 héc ñu čhĭ sa lô. Ti huyện Cư M'gar dih, anôk Cư M'gar anai. Ñu mâo sĕ riêng anôk thị trấn Sông Hinh mơ̆ anai, huyện Sông Hinh anai. Lŏn ƀôn sang drơi, hmam drơi ƀôn sang drơi. Mơ̆ng 1982 ñu mă xây dựng hăng drơi. Truh kơ anai. Ƀiădah anai, tơnăn ƀĕ si ñu mâo, ñu pia bất động sản. Ih ƀuh mơ̆, Yuan pia bất động sản mâo lŏn sĭ. Sĭ, ih ƀuh yơh. Snăn drơi ƀuh, rõ ràng Yuan anai. Ñu mdjiê hăng drơi lĕ bằng tâm lý. Ñu mă hai lŏn anah čuah ga drơi. Ñu brơi drơi ngă jik bruă ngă hma ƀơ̆ng đĭ kơjar ôh, tơlơi blŭ drơi mâo mâo pô čang hmư̆ ôh. Snăn ñu ăl kơ mơi pô ayŏng adơi. Mơi tơlơi mơ̆n rơpia anŭn mơi lên tiếng đĭ, hưn dah anai. Ñu ăl kơ mơi snăk. Ñu ăl snăk yua ngă ñu čang ƀĭt hĕ, mâo brơi pô thâo ôh, thế giới anŭn mâo thâo ôh, snăn ñu čang. Msĕ snăn, ƀiădah mâo mâo ôh mơi mtŭ ñu ai. Msĕ snăn. Snăn tơ anai mông jih leh. Ih lŏm jih mdơi dua ayŏng adơi bi mni lač jăk lu kăp đing mơ̆ sang mđung săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan adih. Lŏ sŭp dơ̆ng lač jăk lu. Hai, dŏ ih hiăp đŭng hai. Leh u ya ñu. Đŭng hai yơh u ya ñu. Đŭng hai yơh u ya ñu. Ih mdjiê jăk wa ñu. Tơlơi pơgah anŭn tơbiă, tơbiă anŭn. Tơlơi ƀôn sang ƀuh. Mơi tơ mâo truh čô gai u ya ñu. Ih dua čô gai ih lăng. Thâo gai čô anŭn čô gai cộng sản.